in Mexico, one groepen ontstaan. In de Caribisch gebied, one groepen ontstaan. De man zet voor gerechtigheid die minder bedeelde volk. Als zogenaamde blakke mannen ingi. We zijn neergehaald. De man wakatapu. En de man zet maar niks te komen. Omdat zij de, wie nou als pesroute volk eigenlijk? En als pesroute volk die zich bepaalt uit een king. That's right. Want king zal de kari Jacob. En een neem kontrong Israël. Kom lees je sana Jacob. Omdat zij de, Jacob aan de was zomaar man. Zij de kado veranderen maar nee. Ko in Israël. Was pesroute zijn idee. Arkidisi. Genesis 23, 32. Genesis 32 vers 28. En hij betak. U neemt de Jacob moro. Maar Israël. Because. Leki wakonu pi king you be abikrati na gado na libisuma and you be winning. Leki wakonu pi king you be abikrati na gado and na libisuma that you be winning. Dus wakonu king na wa prince. Daarom riknap ja lek de konu king lek de prince fu gado. Omdat zij de amaro bigi konu hergrota pusa alama e prijzen. De man tak de wa de wees lek a konu en dati. La konu en Salomon. Omdat if you pana wa konu take the one prince, automatisch te you take over, dat je trouw amoro bigi konu. Want een wijsheid zal de ma esaka kongi you, moest fu grow, en you moest sara people tap one let fast. Maar koning Salomo, sa abende, want Amasa schreef in een boek, koning Salomo hoofdstuk 1 vers 1. Hooglied 1 vers 1. Amoro bu singing, is it deaf voor Salomo. Amoro bu singing, amoro mooi singing, amoro top singing, nummer 1, aben nakhet ala sei. Amaro boezing voor Salomo. Hier is Sataki vers 5. Mi blakka, maar mi mooi. Sataki, mi blakka, maar mi mooi. Wat heeft hij gezegd? Mi blakka, maar mi mooi. Black and beautiful. That's right. Black and beautiful. Dat koning Salomo schreef. En dan gaan we uit de Komoro Fara lees gimi. Vers 5 lees kodoro. Mi blakka, maar mi mooi. Oh, uma king voor Jeruzalem. Dan gaan de blakka vrouw Jeruzalem. Een big machtig volk. Koning Salomo etak nanga e people. Wiki mo po uit asribi sa uda tidete yu blaka mana yuingi. If you know me sabi yuingi self too. De machari go kati bolasi her culture. Ye wer franya mai no subside wer franya. Ye or kina mai no subside or kina. Ye nyanya mbapale sani sa mekusiki. Maar je vraagt jezelf afzijde. Omdat uko kogona accorderen sa wie sluiten aan gato. Acte 20. Omdat zijde die alle de sandi zo reden de. Maar we people van una gebroken volk. Uno sap moro sa toe, van waka te go. Zo kennis abi, zo rai abi. Uno sap moro. Omdat zijde atranga je si volk fudu. Muska krino. A muska leti. We broken al het fugado. Lees me acte 20 vers 1. A boek voor Deuteronomium acte 20 vers 1. En als dat passa zo, dat heeft u zijn arki fini na dat stem voor Masra Ugado. If you say arki fini, te arki, im arki na yesi. Te de matak blaka na yesi tranga. Na entape, yum arki na yesi, arki saga de tegu. Pusi, e vous doit aller commentaire d'ici. Pusi, en doit aller commentaire. E commentaire na de commando. Le wet na de gebod, lees kodoro. D'ici mi commentaire utite. Kan Masra Ugado sa zeti you hey. Kata pu ala volku fu grond tap. Das tibo arki na yesi fusi en doit aller commentaire na de wet sa Masra commentaire utite. Dan Masra bo potu hey. Na tap ala volku fu grond tap. Mi parada dape. Mi parada dape. Inom sen bosiga vrouw. Ja, ano you vrouw dape. You vrouw na oso amde. To da na descendis me kugwa katiboto. On the side we are trying to follow kuna wa arki. Ja, if you have vrouw say spring bosigi wa tra vrouw dape. Asan na puto. Je me ka vrouw to wa uru vrouw. Omdat dat vrouw na swaka skakel. A vrouw na swaka skakel dat you chant you chant. Dat you win a vrouw. Dat zou say je me ka vrouw wa uru vrouw. That's right. Dat you na wicked man. En kado sa fiki de wicked man puyu. If they no try kom back na the word. Lees verse 15 gini. Verse 15. Masa pasa so that if you know arki na dat stem voor Masra Ugado. Pusi en doe al hem commentaire na hem wet. Disi mi commentaire utite. Dan ala de vloeken sa kom na you tap. And them sa winning you. If you see and no arki. De commentaire sa Masra Ugado. De giyu. Nanga de wet sa de giyu. Dan ala de vloeken sa kona itapu.
Ala de fuluku sa kona itapu. A people funu, a black man. We waka lek so furu lek dak so daw ede. U arka bosko puja, u arka bosko pu. Am dat say de fluk de na utapu. En uno saptak de fluk na utapu. Waarom uno wa arki? De ma pak serta ku lees ja, de ma sta so de ma lees ja mana so di sa de kar Bible na you egi history. Am dat a her history fu a Bible na black people na nga de egi. Lees kimi da pe a fluk sa de ore was kreki sani. Wat die deed, tegen pressie, bijna, je legt plak aan toch. Tegen wat kan aan pressie. Dat de man staat hier wat kan. Eerst als ze wat begin doen, de man begin pot de tas avancer. De man begin pot de tas avancer, dat kijken erover. Kijk een boef, pas op meisje, pas op, kijk een boef. Maar lees het, dat nou was krijg je sani, lees het. Deuteronomium mag de 20 vers 37. En je zei dat was krijg je sani, dan gaan we gersie door. You said there was keki sani na ngawa against story. The my cut odo ki black man. The man tak black man wrong. Black man full. Black man ekip chilek alata. Na odo de my cut gunu. Am that a her story funu te in a Bible. Maar the man want sap, the man want do, the man want learn. Who saba history for Bible. Lees ko doro. Na ngawa odo na mindri ala dem volk pe masra sa chari you go. Wodele kwa odo mindri de volk pe masra charu go. Masra charu go ala sif go tapu. On that side, de man tak black man kom uit Ghana, black man kom uit noem maar op, maar los op kontre da Afrika, maar sana na te dape ustotu. Maar fara uno sa pouk mopo. Maar wie af was pesroet, wie na was pesroet tu follow ook mopo na wa presi. En de man teku lai en boto, potlek sardin go en boto, chakasranang na nga wera doy. Ook tu asan dat skrif in a Bijbel, if you know sabi. Je met Deuteronomium 28 vers 68. Meka volk jere, tak sawe takja, ano sa, kim dape na, taki, am defu masagado ekroderi. Am dat side, Deuteronomium 28, lees kimi dape 68. A boek voor Deuteronomium 28 vers 68. En masra sa charu yugo baka, na Egypti, na inisip. Masra ocha yugo baka, na ini Egypti, na inisipi. Dan jullie kolontu a history fu Abraham. Bofu rus makola sa sandati. Vooral de jongeren, de tieners. De tieners no sap moro tak asan di skrivi na asan di sa werkelijk. Tak omogwanga moto na in slavernij. Paulezen in a Bijbel. En kom voor, dus dat wil zeggen, a volk in a Bijbel, na ego slavernij. Dus aan de kant, want misschien wel het maar was slavernij in Boto. Nooit misschien was lazy, go in slavernij naar in Boto. Dus lazy en baka kon jere. En mazza charu go baka, na Egypti, na inisip. Na inisipi, ja, in zo volk sa go slavernij. Na plaka maar go slavernij, na inisipi. Ook to de Ingi, de man chago slavernij panja hier Zuid-Amerika. De man tek de man Caribisch gebied chago Noord-Amerika. De man tek de man Jamaica, go Haiti. De man tek de man Mexico, go Zuid-Amerika. De onderzoek is wie organisatie hier toe. Voor sorry people, dat you na afvallen voor abuku. Yego, oké, zo toch de ileer dat petak na Christus. Zo toch de. Nou bekend sani, sa ileri, disi na Christus of disi. Mi denk dat dis eerder ileri. Ja toch? Na dis de mij hangen naar de kruis Allah zei. Hoe lees ik je boek snel? Look at van Christus iedereen. Look at eerste one. Vers 14. Openbaring 1 vers 14. En hem heden aan hem wie wiri bewet die leki katoen. Hem heden aan hem wiri bewet leki katoen. Zoals katoen wiri. Snel, kom snel. Disi, katoen wiri of disi. Deze katoen. Oké, mooi tori. 1-0. Disi lassie, 0. Lees go door. En wet die leki sneeuw. En wet lek sneeuw. Zomaar wet lek sneeuw wiri. Disi of disi. Zo toch weet hij. Disi of disi. Disi weet hij toch? Oké, 2-0. Disi dat 0. Disi dat 2. Lees go door. En hem aibe de leki wa fire flam. En hem aibe de lek fire flam. If you look up boom. They look at my eye. Bijna is dat amawande ready. This is not ready eye. Wat let maar op? Blauw eye, bruin eye, geer eye. Lees go door. Vers 15. En hij voet bij de lekker fini kopro. En voet bij de lekker fini kopro. Tem look je voet. Na je hair is skin. Na one kleur adi. Je voet ook aan weti op dat je zie blakka. Je voet ook aan blakka dat je zie weti. Na je hair is skin aan one kleur. Maar kon lezen, zijn een kleur.
Disi de be plong na ini wa onfu. Lek sang, Disi de be plong na ini wa onfu. lek de brome iwa onfu. De stay bawa san iwa onfu, so kleur hij kom. Dis blaka? Of dis blaka? Dis na blaka, dat suma na Jesus Christus. That's right. Disi of disi. Christus na wang? Blaka man. All praises to the Most High. Hier la ko makkelijk ade. Pastor nooit ne lees des aan diski. Dus I hear Bible, I hear buku disi sa shit of me brada. Black people dey ni. I hear buku disi na unu skriving. A man disi skrif duidelijk in a Bijbel sa uleski. Dus die man disi, pura man bokje trove. No yere nek fama, no gwa son de kerki. Amas na mas fet nita kum. Amas cha, luku mo sori wasan, bus nel baka. Aman da titok. Luku ya, bus nel. Sama dangau. Sama dangau. Kati botok, lees snel gim dape, birom akte 60. Meka barada sa, wande man gwaru ko. Uno wan jansi viro ko, ma eigenlijk na saba de ook toe, maar wo gien bus snel. Amas charu koncha, akte 60. Deuteronomium akte 20 vers 68. En masra za charu go baka na Egypti na ini sip. Masra o chari go baka in Egypti na in sipi, luku ya. Wan folle ko na nga sipi na yegron da puto, lek slaver na ito. Askrifi, lees baka. En masra za charu go baka na Egypti na ini sip. Na inisipi, kim dat best Egypti betekent? Want de Bijbel die is snel aan mij leg je uit, zijn betekent de woord toe. Egypti betekent? Exodus 20 vers 2. Wie de masra yu kado. Isi be charu ko mokko fuda kodre fu Egypti. Ko mokko fuda oso fu katibo. Comment pas voir oso fu katibo? Yeshi dape? Katibo na Egypti, dis na katibo. Apsa na nga people. Disi, ingi na nga blakaman. Apsa inderdaad. Lees ko dero? Nana pasi pe mi betaki ki yu tak. You know sasi disi moro. You know sa disi moro to dat u thuisland, want u thuisland naar Jeruzalem. If you know best op dat die maar lees ko dero? En drape dem sa seri u. Leki slafu. Mang nanga umang yu feyan. Lek slaaf. Dus a Bijbel no lees. A Bijbel no lees schrijf je, want ik ga dat schrijven en dat gebeurt werkelijk. Dat want ik na unde na boku. De maseru lek slaaf. Gisuma? Mananga uma gisuma? Yu feyan. Giu feyanti. Dus gisuma de maseru. Gisot vallen. De maseru gi? Weet man. Lees baka do karara. Yu feyanti. No mananga uma. Mang nanga umang yu feyan. Giu feyanti. Dus baka do karara man. Weet man. Feyanti. That's right. Yes, je dat het op. Asas na makkelijk voor begrijp. Giu feyanti arredi man. A blik ski luku dape. A man die zou behandeld zo net. Dan de man die seru. Dan nou die. De man vergeten hoe in a katibo. Dan ma ook leren nou. Dat in a gado. Dan ma tapa Bijbel. Dan ma zingen wale halleluja amen in a kerkie. Dan ma tak. Hey Scott. A ma tapa buku. Ma ne lees kitak. Dat schrijf je. A blaka gado schrijf in a Bijbel. Sa ne in a gado van blaka man. Nanga igi. Want wij zijn de nazaten van tot slaafgemaakten. That's right. Je toch niet brada? Nou, eenvoudig zijn voor verstand. Je ziet dat, hè? Kimi dat, hè? Kolle sa kleur van mijn boestel ook toe. Want, hoe behandelen als zo net, dat een wetman, no die na Bijbel, hoe behandelen dat dat aan een plakka man. Ja toch in openbaring? Kimi geen dat zo 25. Boestel. Dat als aan die schrift die na Bijbel. Dan wie het aki, wie dat uit eigen mond. Wie dat uit een mof of gado, dat na een Bijbel. Lees. Genesis 25 vers 25. En daarvoor zie je wang kwam op bij de red. A first one sabok mo pa uit a bere fa vrouw, ben de ready. Suma in grond tapuja. Tamay waka tok. Tamay waka ina song. Suma in grond tapu. Yeshilek, lees baka. Genesis 25 vers 25. En daarvoor zie je wang kwam op bij de red. A vrouw bebo vallen en a eerste one sa geboren, ben de ready. De lukuja. In a bere. Yeshi wan blaka wanja, nanga wan trawan dape. So to have ready. I this say. Dan luku dape wan blaka wan, nanga wan ready wan. So to have ready. Okay, na this na ready. Ye for laptop. Taka blaka wan, na en dape. Lees kodoro. Bij ready. En abi furu wi wiri leki wa cross. En abi furu wiri. Te luka wet man. If sermes wat era wengri. Bijna maar hier is check is wiri. Ja toch? Bijna maar hier is check is wiri.
verschil. Ze schreef in de Bijbel over we people, a black people. Nanga awet man, lees go door. Leki wa krosi fu wiri. En de be kari en nam Esau. De bekaren en Esau. Look at Esau. Jacob en Esau. Ready one, de karen en Esau. Je verstaan nou op die Bijbel make you wijs. Dat wil ik volk. Alles aan voor schrift ja. Alles aan voor schrift ja. En u teken de historie die stak je kan verstaan. Lees go door. That's right. Baka dati. En brada be komopo. En hem anu behori da baka futu fu Esau. En de be kari en nam Jacob. En de karen en Jacob. Je chatori. Alla de san die schrift. En die schrift dat je begin me kon visualize. Dat één zo autoride dat op het papier. Jacob. En de man ook karama kleur, omdat hij in de alas maar bij blakka. Omdat als bij de vreemd zijn in de historie, de man dat boy. Als hij zo liep op het papier. Voorstroom is zo'n bleek man. Net de man potte in papier, dat de man schrijven in een boek. Omdat als hij bij de was krekjes aan in een tendaki. Dus een man die zie, na ena iso. Vaga ook karama zo net. No, doe dit de matcha. Lees het, achter snel. Versa de zesde. En masha za charu go baka na i jopi na ini sip. Kada pasi premi betaki ke you tak. You know sa si disi moro. En trape dem sa seri leki slav. Man na man. Die uveyant. Die uveyanti. That's right. All praises. There's no is of someone uveyanti. Omdat dat dit duidelijk. Yes, je toch. Dus pura wet man. Thanks office. Pura wet my idee. Ik is zo'n flyer toch. Ik is zo'n flyer. Oké, want nummer daar baka say belu. Want we is een soort dat cadeau. Mum ko join no jawi ka people omdat dat oorlog gekong. Destruction. Dit en dat pas gekong. Belu papa, belu. Belu. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.